La primera pregunta es, ¿qué sigo reflejando en aquellas personas que, bueno, ya me he preguntado qué significa o qué... Bueno, vamos a sintetizarlo en algo. Y quizás esta respuesta pueda ayudarte. Aspiro a que sí. Lo que la otra persona hace es algo que yo muy profundamente o muy inconscientemente quisiera hacer. Por ejemplo, me molesta que alguien hable tanto de sí mismo. Bueno, y me sigue molestando a pesar de que me di cuenta de que, bueno, que no sé qué, el egoísmo, y hago estas ecuaciones que son un poco más a nivel mente. Pero, en el fondo, ¿realmente qué quiero? Si me molesta que el otro hable de sí mismo, en realidad lo que yo estoy reflejando es algo que quiero hacer, que es prestarme más atención a mí, poder hablar más de mí, poder tener más protagonismo. Entonces, ¿qué es lo que hace la otra persona que yo no veo bien, pero qué es lo que hace para ver qué es lo que yo puedo comenzar a hacer? ¿Qué es lo que me diferencia? Me diferencia de un juicio. Yo pienso que, por ejemplo, si usamos el mismo ejemplo anterior, yo pienso que si hablara mucho de mí sería muy egoísta. Bueno, no necesariamente. Justamente por pensar que es egoísta no hablo de mí, y eso es lo que veo en el otro, que porque habla mucho de sí mismo es un egoísta. Animarme a hacer aquello que el otro hace es el primer punto. Y con respecto a la sexualidad, bueno, es un tema tan amplio, ¿verdad?, para responder porque no sé específicamente a qué te refieres. Pero te diría que la sexualidad, a medida que vamos creciendo en un vínculo, la sexualidad a veces se vuelve pequeña. No significa menos, significa pequeña. Significa que no necesitamos las grandes historias. A veces el roce de tu mano, dormir cerca de ti, me mueve lo que antes me movía tener un encuentro sexual fogoso. Ahora, lo que me llama la atención es, ¿me debo alejar de esa persona? Porque ahí ya el problema no es sexual. Estás viendo en la sexualidad un problema o una situación que tiene más que ver con el corazón. Si yo me estoy planeando dejar a una persona porque no me puedo llevar bien sexualmente después de 20 años, ¿de verdad quiero estar con esa persona? Y esta es una respuesta que solo tú puedes tener. Claro que requiere un poco de reflexión para que sea una respuesta honesta y por eso quedará este espacio de tiempo para que tú puedas revisarlo.